Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ hkawˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lawˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te leh piˇ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ le, teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ hui yaꞈ te yaꞈ dawˇ yaꞈ caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ. Yaˇ miˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ shu ve awˬ g'euˆ leh shu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ba tawˆ la ve yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ Liꞈ hpu awˬ taw ehˉ g'aw leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi g'a na paˍ g'a na ma chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ k'oˆ leh, Htaiˍ hkawꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh htaꞈ, laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ Liꞈ hpu awˬ taw ehˉ g'aw leh awˬ g'aˇ chi shehˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ Liꞈ hpu g'aw nyi tuˬ ve, Liꞈ hpu g'aw nyi tuˬ ve lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ-e ve 10, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ-e ve 10, ka naˆ ehˉ 15 leh 17 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 15 leh 17 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve yoˬ ce le. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ ve, Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ hui cawˇ hui htaꞈ te tuˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ lehˬ chi hk'e yoˬ ce le. Ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ke piˇ tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ke piˇ leh, yawˇ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'oˆ lo, awˬ hk'oˆ lo htaꞈ bawꞈ keu piˇ tuˬ yoˬ ce le. Bawꞈ keu piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ le. 17, peuˬ leh, yawˇ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ kuˉ yaꞈ, yaw yaꞈ, te yaꞈ, dawˇ yaꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kuˉ yaꞈ, yaw yaꞈ, te yaꞈ, dawˇ yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a shu ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ hk'a g'a, hpehˇ hk'a laˇ g'a tuˬ le le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chaw daꞈ la kehˬ la ve chaw hpehꞈ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chaw htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a ve lawˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ g'a te aˉ kaꞈ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ daꞈ sheˍ htaˇ, maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ le, ngaˬ hui hk'a dawˇ hk'a te ve, dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. Yawˇ liˇ baˬ taˉ la peuˬ ve lawˬ le. Aˬ htoꞈ ma te yawˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ liˇ baˬ taˉ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a dawˇ hk'a te yaꞈ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ ce le. Yawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ k'o le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ la chehˇ ve yoˬ ce le. Chi ve lehˬ Yeˍsuˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ la chehˇ ve yoˬ ce le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ la chehˇ ve yoˬ ce le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha kaꞈ le haꞈ ve yoˬ ce. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ ce le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui meh venˇbaˆ chi hk'e te cawˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a te aˉ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ aˉ leh le, venˇbaˆ chi ngaˬ hui te aˉ ve maˇ daꞈ law, chi hk'e te chi hk'e te ve maˇ daꞈ law, chi hk'e te k'o G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ law k'oˆ leh, ngaˬ hui chi venˇbaˆ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ aˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ leh yawˇ haꞈ yuˬ laˇ leh yawˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve yoˬ ce le. Hk'oˆ kaꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ le, hk'aw htaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ ce le. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ le, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ma, 1 Peˍtruˆ liꞈ 2 ma, ka naˉ ehˉ 25 ma, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ e ve 2 ma, ka naˉ ehˉ 25 ma, ka naˉ ehˉ 25 ma, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ e ve 2 ma, ka naˉ ehˉ 25 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Nawˬ hui lehˬ awˉ lawˉ htaˇ yaꞈ k'aw yaꞈ leh mehˉ k'ai ve yawˬ hke hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ, nawˬ hui ve co ha htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ yawˬ hawˉ paˍ geh nawˬ hui k'awꞈ la peuˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ ce le. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ ce. Teˇ nyi le le yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ ce. Mehˉ k'ai chehˇ ve yawˬ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ te chehˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui mehˉ k'ai chehˇ ve yawˬ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui chaw le hk'aˬ hk'e te le le, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ yawˬ hawˉ paˍ chi geh ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ paˍ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ hawˉ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ chi ve a shu le le. Yawˬ hawˉ paˍ chi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yawˬ ehˉ chi mehˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shehˍ hpaˇ chi g'aˇ hteꞈ g'a ca tuˬ yoˬ ce le. Oˇ paˍ ma te k'o, nuˇ 10 hkeh cawˬ ve le. Nuˇ 10 hkeh cawˬ leh, teˇ hkeh mehˉ k'ai k'o, mehˉ k'ai k'o, yaꞈ piˇ maˇ g'a ca-o tehꞈ maˇ k'oˆ lawˬ le. Ngaˬ hui chaw 10 hkeh cawˬ kaꞈ, 10 hkeh awˬ hk'aw kawˇ hkeh cawˬ chehˇ a kaꞈ, teˇ hkeh ve oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te le, awˬ kaˉ htiˆ peuˇ leh g'aˇ hteꞈ ca ve yoˬ le. Ca mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ ca ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ hui ve nuˇ oˇ ve mehˉ k'ai ve htaꞈ ca g'a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui yawˬ ehˉ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui mehˉ k'ai chehˇ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui a htoꞈ ma te chehˇ kaꞈ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpfuhˇ k'awꞈ la loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi shehˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.